Selamat pagi Ibu, Bapak dan sekalian. Kali ini saya akan mempresentasikan proyek proposal saya, yaitu berjudul analisis kinerja metode pemilihan fitur menggunakan ANOVA untuk deteksi WIS otomatis. Nah, Di penelitian ini atau tugas kali ini yaitu bertujuan untuk meningkatkan keakuratan klasifikasi data dengan dimensi tinggi melalui penerapan metode pemilihan fitur menggunakan ANOVA satu arah. Langkah ini dilakukan untuk mengurangi risiko overfitting yang sering terjadi dalam analisis data kompleks dengan memilih fitur-fitur dalam mengklasifikasi data dengan membandingkan hasil yang diperoleh dari data yang telah melalui seleksi fitur dan data tanpa seleksi. Hasil dari penelitian ini diharapkan dapat berkontribusi pada pengembangan sistem deteksi otomatis yang lebih efektif, terutama untuk mendukung proses diagnosis penyakit pernapasan. Nah, di sini latar belakang terjadinya penelitian ini yaitu, eh, sh- tapi sebelum itu saya akan ngasih tahu yaitu WIS adalah jenis suara abnormal yang terdengar terdengar selama proses pernafasan yang biasanya dikaitkan dengan kondisi seperti asma dan COPD. Untuk meningkatkan efektivitas deteksi WIS, diperlukan sistem otomatis karena stetoskop tradisional tidak mampu merekam atau menganalisis suara secara mendetail. Namun analisis data yang memiliki dimensi tinggi sering kali menghadapi tantangan overfitting yang dapat memengaruhi akurasi sistem. Oleh sebab itu, proses seleksi fitur menjadi langkah krusial untuk mengatasi kendala ini dan meningkatkan performa klasifikasi data. Metodologi yang dipakai di dalam analisis ini yaitu data yang digunakan dalam penelitian itu berasal dari Rumah Sakit Tuanku Fauziah di Malaysia. Ini kita mengambilnya jurnalnya dari Malaysia. Yaitu data tersebut meliputi 15 sampel suara pernafasan normal dan 15 sampel suara WIS yang terdengar seperti asma dan COPD tadi. Yang dikumpulkan secara langsung dari pasien asma. Semua data tersebut suara direkam dengan sampling rate 10 kHz. Kemudian difilter menggunakan filter Butterworth Bandpass Orde 4 dengan frekuensi potong antara 150 hingga 2000 Hz. Setiap sampel suara selanjutnya dibagi menjadi segmen-segmen yang dengan masing-masing segmen berisi 500 sampel. Data ini digunakan untuk proses ekstraksi fitur, seleksi fitur, dan klasifikasi menggunakan jaringan saraf tiruan atau ANN. Nah, setelah itu cara langkah-langkah analisis ANOVA yang dipakai yaitu yang pertama, formulasi hipotesis. Nah, hipotesis nol atau H0 tidak ada perbedaan yang signifikan antara suara normal dan suara WIS. Berarti hipotesis alternatif atau H1 ada perbedaan yang signifikan antara suara normal dan suara WIS. Berarti pengumpulan dan persiapan data. Di sini kumpulan data suara normal dan suara WIS dari sampel yang telah ditentukan adalah dalam hal ini 15 sampel untuk masing-masing suara normal dan suara WIS. Nah, setelah itu ekstraksi fitur statistik yaitu seperti mean, median, mode, standar deviasi dan lain-lain dari setiap data suara yang diperoleh. Setelah itu angka ketiga yaitu perhitungan statistik deskriptif. Hitung nilai rata-rata, median, standar deviasi, dan ukuran statistik lainnya untuk kedua kelompok suara normal dan suara WIS. Setelah itu menyajikan data dalam bentuk tabel atau grafik yang memudahkan pemahaman terhadap sebaran data.
Pemeriksaan itu yang keempat atau pemeriksaan asumsi ANOVA, pas, yaitu dengan cara pastikan data memenuhi asumsi ANOVA seperti normalitas dan homoskedasitas atau kesamaan variansi. Anda dapat menggunakan uji normalitas seperti Shapiro-Wilk dan uji homogenitas variansi seperti Levens test. Nah, setelah itu yang kelima yaitu perhitungan ANOVA. Lakukan analisis ANOVA satu arah dengan one way ANOVA untuk menguji perbedaan antara dua kelompok suara normal dan WIS. Setelah itu hitung nilai F statistik untuk mengukur variasi antara kelompok dibandingkan dengan variasi dalam kelompok. Yang kelima itu eh yang keenam itu uji signifikansi, yaitu tentukan nilai P berdasarkan perhitungan alfa. Jika nilai P lebih kecil dari 0,05, maka dapat disimpulkan bahwa terdapat perbedaan yang signifikan antara suara normal dan suara WIS. Jika nilai P lebih besar dan sama dengan 0,05, maka hipotesis nol diterima, yang berarti tidak ada perbedaan signifikan antara kedua kelompok suara. Yang ketujuh, yaitu interpretasi hasil. Berdasarkan hasil perhitungan dan nilai P, buat kesimpulan mengenai apakah perbedaan antara suara normal dan WIS signifikan secara statistik. Baru yang terakhir yaitu dengan pengujian lanjutan jika diperlukan. Yaitu dengan cara jika ANOVA menunjukkan hasil signifikan, Anda bisa melakukan uji post HOC atau seperti uji Turki untuk mengetahui kelompok mana yang berbeda secara signifikan satu sama lain. Yaitu hasil penelitian yang yang telah didapatkan oleh para ahli, yaitu dalam penelitian ini hasil menunjukkan bahwa penggunaan ANN tanpa seleksi fitur menghasilkan akurasi sebesar 80%. Namun, setelah dilakukan seleksi fitur dengan metode ANOVA, akurasi model meningkat 93,3%. Hal ini menandakan bahwa pemilihan fitur yang tepat dapat memberikan dampak yang signifikan terhadap kinerja klasifikasi dengan mengurangi dimensi data melalui seleksi fitur. Model ANN mampu fokus pada fitur-fitur yang lebih relevan sehingga meningkatkan kemampuan model dalam membedakan suara normal dan WIS. Sehingga pemilihan fitur tidak hanya memperbaiki akurasi, tetapi juga efisiensi dalam memproses data. Kesimpulannya, seleksi fitur memainkan peran penting dalam meningkatkan kinerja klasifikasi pada data dengan dimensi tinggi karena dapat menyederhanakan data dan meningkatkan akurasi model. Pendekatan ini memiliki proses untuk dikembangkan dalam sistem deteksi otomatis suara paru-paru yang lebih presisi, yang dapat membantu dalam diagnosis medis dan pemantauan kondisi kesehatan pasien secara lebih efektif. Aduh, rencana penelitian selanjutnya yaitu pengembangan sistem deteksi suara paru-paru yang terstandarisasi yang dapat meningkatkan akurasi dan keandalannya dalam aplikasi klinis. Selain itu, penelitian ini juga akan menerapkan metode yang digunakan pada dataset yang lebih besar dan lebih kompleks untuk menguji kinerjanya dalam kondisi yang lebih bervariasi, sehingga dapat meningkatkan robusta dan generalisasi model. Sekian dari saya, terima kasih.